Central Lengakna Manipur da thokliba irang asigi Waroisin ama Puraknaba Hotnabagi Mahutta Harao Kumheida Onsinduna Leire haina United Committee Manipur UCM gi President Dhiren na phongdokre ngasi UCM na sinduna kekrupata phongdok pangthokhiba langban thagi charatamba loisinbagi thoram phongdokre thoram aduda Dhiren na makha taraduna apunma Manipur ama sagatna Hotnabada lamdam asida leiriba kangluk furup khudingmakki miyoising amata oina nungsi sanana leiminanaba mathau tai maduna tadana aikhoi maselgi marakta khaibung tanaduna leirabadi mapan lamdagi narolda changlakhiba Manipur bu thugaiba pamba mitop mirangcha kayana lamdam asi nongmadi soidana mang makoina lausin khigadra haibagi chingnaba lakle masida natana Central Lengakna Manipur da thokliba irang asige Waroisin ama Puraknaba Hotnabada lamdam asida leijaramba lengak thugaiduna President rule chalaiduna leirabasu noma gi thokliba irang asi nemthabagi mahutta hena kan khalakpa simak laibak thibani Central Lengakna Manipur gi miamda yengliba mitiyeng asi karino thokliba irang asigi wahodok athuba matamda thidoktuna Waroisin ama purakpagi mahutta Harao Kumheida hena pungning sangduna leikhibana lamdam asida leiriba miam awaba fibam amada ngasi fawba hingli haiba asi Central Lengakki pangkok thongba singna khangfam thoi haina phongdokhi Hawaii on topic raba thobi sing aduna satlamba liglam maduda ngasisu United Committee Manipur na satnabo hona jabani ngasisu lepalaitna Manipur myamga loina na ikoi changsin minari dubu sigum ba tanja sida ngasisu dumak Manipur ge punba musung national unity da tongan ba maikei dagi India gi lengak ki maikei dagi Manipur situgaina bo hona bagi policy dudi ngasisu ma khasatari maramana ikoi mikup na hom singna leminari ba kanglu furup khuding magna leiriba Manipur situation si understand to minaba mchangi apunba Manipur Purama Sagana Wanabada Leminari Kunda Minari Kanglu Kuntra Mari Kuntra Mangasi Oiba Igniti Matautai Maduna Tragadi Mapandigi Hajala Eva Sing Amusung Aikogi Apunbagi Unity Shi Kahen Bapamba Kangu Sing Asinamasi Tuaina Wanabada Amna Laiba Kulaya Mo in a senior Kani have United Committee Manipur Faujabani.